wimike Yesu Kristo mu buzima bwawe akubera umwami. Yazanywe no kugira ngo uronke ubugingo kandi uburonke busagutse. Ba mu ijambo rizana ubuzima, ubuzima bwawe bubeho buhinduka. Umusaraba ni etape incontournable. Umusaraba ni kibanza tugomba gushikako. Aho uri kuca hose nuti umwami ari kumwe nawe. Hallelujah. Giruri hafi ya mfata ukuboko mubwire ngo yaravuze kandi niyavuga kandi azovuga, niyavuga rimwe gusa ibyo biraza gukoreka. Mubwire. Hallelujah. Hallelujah. Na undio kora kubugingo mawe riwewe gusanza shima na undio kora kubugingo mawe riwewe gusanza. Hallelujah. Shima Na undio kora kubugingo mawe wewe gusanza. Hallelujah. Na uhanya nawe mana. Hallelujah. Uhanye nawe mana Urungizigirwa itangara n'agakiza ibirengeye. na uhanya nawe Uhanye nawe mana we urungizigirwa itandara n'agakiza ibirengeye. kubw'ijambo ryawe Ijambo ryawe mana Yesu ijuru n'isi uremye izuba n'ukwezi izuba n'ukwezi kubw'inkomezi zawe nziza na uniyokora Hallelujah, yeah. ubugingo bwawe Ni wewe gusanza sama shima na uniyokora kubugingo bwawe ni wewe gusa ni wewe shima amashi yacu na uniyokora ubugingo bwawe ni wewe wewe gusanza. shima na uniyokora kubugingo ubugingo bwawe Hallelujah. wewe gusanza. Naundi Subiramo Naundi Kubugingo ubugingo bwawe Ni wewe gusanza. Shima Samashima Amashimesh Hallelujah Hallelujah Amashimesh kuloma Hallelujah Ya byose birashoboka imbere y'Imana. Hallelujah. Nashaka kuremesha muri kino gitondo byose biragira gute? Ya kwani ni jambo lipilo yeye asilo liweza. Kwani ni jambo lipilo yeye asilo liweza. Anakuuliza tena. Hallelujah. Kwani ni jambo lipilo yeye umva ni kibazo akubaza ngo
nikiye kintu Imana igize gute? Arasubira kandi arabaza ngo nikiye kintu Imana igize gute? Hanyuma refre iravuga ngo kivuge. Cyature tuve. Nimba gihari kivuge. Nimba gihari cyature tuve. Hallelujah. Byose biragira gute? Birashoboka imbere y'Imana. Oh, amashi yacu. Hallelujah. Amashi yawe bigaragara ko anaweza Yesu. Bigaragara ko Yesu anaweza Yesu. Amashi menshi kuri uwo mwami. Hallelujah. Urashobora kubyina ugatamba kubw'icyubahiro cy'Imana. Yeba ani ijambo Nipilo yeye asiloliweza. kwani ni jambo Kwani ni jambo yeye Bwana Yesu. yeye asiloliweza. Kwani ni jambo Kwani ni jambo lipilo yeye asiloliweza. Liseme so when you go to Ni baba wa yatima, tena ni mume wa wajane. Ni baba wa yatima, tena ni mume wa wajane. yeye ni mjomba, yeye ni kaka, yeye ni faraja ya maisha yangu. Niseme nitaje. Hallelujah. Kwani Ni jambo twagiye twese twagiye ishengero twese come on, amaboko yacu hejuru gutya. Twagiye wosa twese twagiye. Come on church. Yote yanawezekana mbele ya Kristo. Vigelegele kwake. Twagiye. Vigelegele kwake. Idukira haria. Tambaneza. Kumisozi. Niti. Wosa. Beta mololo. Haria muribi.
babiri biragoye. Osa aha twagiye manuka nimba mutagira siporo kasikani manuka bigaragara ko ye lisembe kwani Jambo bibilo yeye asilo liweza. no munsi nshaka kuvuga kuri suje ntamenyereye kuvuga ko cane canke Imana yampaye muri iyi minsi. Ikintu numvise Imana impaye message y'ubuvugishwa ku bantu b'Imana. Ahanini ya message y'uyu munsi nshaka kuyifatira ko kugira ngo dusenge kurusha uko numva cane nshaka kuvyigisha. Ndaza guca ku bintu vyinshi, ariko kandi uno munsi ijambo Imana yampaye ni ijambo rijaye n'ikintu numva Imana ishaka gukora mu buzima bwawe. Haleluya. Rero ndashaka gukoresha amajambo kugira ngo bivyure ukwizera kwawe kandi bigoye gutahura yuko hari ico Imana igiye gukora mu buzima bwawe. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Amina. Ijambo ry'uyu munsi ryakire nk'ijambo ry'ubuvugishwa ku buzima bwawe, ryakire nk'ijambo rije ritumbereye ubuzima bwawe, bitajanye ku co Imana igiye kwigisha, ariko bijanye ku co Imana igiye gukora muri iyi minsi. Haleluya. Hari saison canke hari igihe numva ubuzima bw'abantu batari bake bugiye kwinjiramo muri kino gihe, muri iyi minsi iri imbere y'ubuzima bwawe, ariko kandi ugomba kwitegurira kujana n'Imana mu gihe gishasha c'ubuzima bwawe. Yesu ashimwe cyane. Mbwira umuntu mucanye uti ndakwipfurije igihe gishasha mu buzima bwawe. Haleluya. Tugizwe n'ibihe. Umwanditsi w'imigani canke umwanditsi wa Ecclesiastes yaravyanditse, aravuga ko ikintu cyose kirafise igihe caco. Haleluya. Hari igihe numva ubuzima bw'abantu benshi bagiye kwinjiramo hano hantu, abakiri bato, abakuze, ariko bifatiye kuri iri jambo numvise Imana yashize ku mutima wanje kuri uyu munsi, tuza gufatira ko kugira ngo dusenge. Nico gituma ashaka gutumira umuntu wese wibaza ko ukeneye gusengerwa, wibaza ko hari ikintu wari witeze. Ndazi ko hari abantu baje ngaha, hari ico Imana yababwiye iza gukora ku buzima bwawe. Hari uwaje avuga ati Imana ndakwiteze uyu munsi. Reka ndakubwire ngo Imana irakwishura bijanye n'inyota ufise muri kino gitondo. Haleluya. Ariko kandi wugurura umutima wawe kugira ngo wakire ico Imana igomba kuvugana n'ubuzima bwawe. Genèse chapitre 3 verset 9, umurongo igice ca gatatu c'itanguriro guhera ku murongo w'icenda kugeza ku murongo wa 10. Itanguriro kuva ku murongo w'icenda kugeza ku murongo wa 10. Uhoraho Imana ahamagara uwo muntu aramubaza ati uri hehe? Aramwishura ati numvise ijwi ryawe mwitongo ndatinya, kandi ndi gusa ndinyegeza. Numvise ijwi ryawe ndi mwitongo ndatinya, kuko ndi gusa ndinyegeza. Aramubaza ati ninde yakubwiye ko wambaye ubusa? Usomye 21 aho nyene ku murongo wa 21 haravuga ngo Uhoraho Imana aravuga ati, verse nshaka nayo mbona ya 21 mbona atariyo, ariko nshaka munyerekana Imana yaciye ibambika 21. Uhoraho Imana aravuga ati, amvuze 22. Uhoraho Imana aronkera Adamu n'umugore wiwe inyambaro y'insato arabambika. Amina. Inkuru iratwigisha ikintu gikomeye, ingene aba bantu kutumvira Imana vyabateye gucika canke kwibona ari abantu bambaye ubusa.
ndagomba kuvuga ngo icaha ni kimwe mu bintu bidukura ku buntu bw'Imana. Icaha ni kimwe mu bintu bitwambura tukaba abantu batakaje agaciro canke batakaje ico no kwita iteka canke dignité yabo. Aba bantu bamaze gukora icaha, ikintu ca mbere cashitse mu buzima bwabo, biyumvise, bibonye, bararabanye, babona bambaye ubusa. Aho hantu hari ibintu vyinshi dushobora kwiga bikomeye Imana ishobora kutwigisha, kandi turamaze kuhiga ku bihe bimwe bimwe bitandukanye. Ariko kandi turabona yuko harageze igihe Adamu na Eva bivaye n'inyifato itari nziza mu buzima bwabo bakoze, baraheyariza, barabona ko bambaye ubusa. Barumva yuko hari ikintu kibuze ku buzima bwabo, barumva yuko ubuzima bwabo hari ikintu gihajije, barumva yuko batikwije. Hari igihe mu buzima bwacu ushobora kumva umeze mu nzira ishaka kumera nk'iyi. Hari igihe mu buzima bwacu dushobora kumva umenga hari ikintu duhajije, canke ukumva yuko umenga wambaye ubusa canke urahabona. Cane cane iyo hari ikintu cashizwe ahabona mu buzima bwawe, canke hari ikintu cononekaye mu buzima bwawe, iyi santima canke iri jisho ryo kwambara ubusa tubonamo ikigereranyo co muri Bibiliya kuri Adamu na Eva, ni ikintu gihora gishika kenshi mu buzima bwacu, aho umuntu yapfishije canke iyo umuntu atakaje canke iyo umuntu agize icabuze, yumva umenga ari gusa, canke yumva umenga arahabona, canke ukumva umenga uri expose, canke uri muri danger, kuko wumva umenga icahora kigukingiriye, icahora kikuzigamye umenga cakuvuyeko. Ibi bihe mu buzima bwacu bishobora gusobanura ibihe vyinshi ducamwo, bimwe bishobora kuva ku nyifato twagize canke ku bihe bigoye ubuzima bw'umuntu bushobora kuba buriko buracamwo, ariko kumva yuko vy'ukuri umenga uri umuntu arahagaragara. Aba bantu bamaze kubona ko bari gusa, bamaze kubona yuko hari ico batakaje, bamaze kumva umenga couverture y'Imana yabavuyeko, bamaze kubona yuko kutumvira kwaba kwegeye, ijambo ry'Imana ritubwira ngo bagerageza kwifataniriza, bagerageza kwikorera nabone impuzu zo kubakingira ubwambure bwabo. Igihe Imana yaza kubaraba, igihe Imana yabarondera, bwa busa bwarahinduye ubusabane bwabo n'Imana. Uko bari basanzwe babanye n'Imana byahinduwe n'ubusa babonye ko bafise ku buzima bwabo. Imana irababaza ati muri hehe? Barayibwira bati Mana, twumvise uduhamagara uje kuturaba, natwe tumenya ko twambaye ubusa duca tuja kwinyegeza. Ariko naho bagiye kwinyegeza, ijambo ry'Imana rivuga ngo bagerageje, uretse ko binyegeje, bagerageje kwiyambika. Ariko muri uko kugerageza kwiyambika, ijambo ry'Imana ryatubwiye ku murongo wa 21 ngo Uhoraho nawe yica inyamaswa, arayibaga yikura ku rushato, araza akora iki? Araza arabambika. Yesu ashimwe cyane, Yesu ashimwe cyane. Igihe bagerageje kwiyambika, igihe ubwabo bagerageje gutorera inyishu ikibazo cabo, igihe nabone mu bwenge bafise bagerageje gutorera inyishu y'ikibazo bisanze barimwo, canke kije nk'inkurikizi ya decision mbi bafashe, umwana w'umuntu ageragereza kwitorera inyishu. Ariko Imana igije kumuraba, isanga naho yagerageje kwitorera inyishu, twega abana b'abantu nta nyishu dufise. Ivyo duhora tugerageza kwiyambika, ivyo tugerageza gushirako no kwiyubakira vy'iwacu, ivyo tugerageza kwiyubakira bivuye mu bwenge bwacu, vyama bifise aho bigarukira. Ariko ngenda kubwira umunsi muri kino gitondo ngo Imana yonyene nizi umwambaro ugukwiriye ushobora gupfuka ubwambure bwawe igihe wamaze kwiyumva yuko hari ahantu mu buzima bwawe ugaragara. Yesu ashimwe cyane, Yesu ashimwe cyane. Ndagomba kuvuga no munsi muri kino gitondo ngo Imana igiye kukwambika. Imana nizi, niyo izi igishobora gufuka ubwambure bwawe watewe canke wamenyeshejwe n'ibihe bitandukanye mu buzima bwawe wagiye uracamo. Yesu ashimwe cyane, haleluya. Urabizi
usomye mu gice ca Luka igice ca 15 ku murongo wa 21, igice ca 15 ku murongo wa 21 ca Luka haratubwira ikintu gikomeye. Ni inkuru dusanzwe tuzi y'umwana w'icangazi. Luc chapitre 15 verset 21, Luka 15 ku murongo wa 21. Haleluya. Nizere ko hari uwo muhemu w'Imana agomba kuvugana nawe kuri uyu munsi. Haleluya. Luka 15 ku murongo wa 21 hatubwira irindi jambo ku murongo wa 21 no ku murongo wa 22. Luc chapitre 15 verset 21 et 22. 21 na 22. Wa muhungu aramubwira ati, data, nacumuye kuyo mwijuru no mu maso yawe, singikwiye kwitwa umwana wawe. Maze se abarira abashumba biwe ati, nimuzane n'ingoga imvune iruta izindi, muyimwambike, mumwambike n'impeta ku rutoke n'inkweto mu birenge. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe cyane. Igihe uyu mwana w'icangazi cyo kimwe na Adamu na Eva amaze kumenya ko yacumuye ku Mana, kandi uko gucumura ku Mana kwamuzaniye inkurikizi zitari nziza mu buzima bwiwe. Murazi yuko uyu mwana yagiye mu mahanga agaheza ubutunzi bwiwe, akononekara, abantu bakamwiba, abantu bakamumerera nabi, agasambuka mu buzima, akiyonona, akicwa n'inzara, agasa nabi, ubuzima bwiwe bukagigwa bubi no kuva muri presence y'Imana. Ariko kandi amaze kumenya yuko uko amerewe ari inkurikizi z'ingingo mbi, amaze kumenya yuko ivyo yambuwe vyose yavyambuwe kubwo kutumvira no kutagendera munsi y'ubutegetsi bw'Imana, aravuga ati, nzosubira kwa data ndamusaba ikigongwe. Ariko igihe yasubira kwa se akavuga ati, data mbabarira, akiriko arasaba imbabazi, icifuzo c'uyu mwana cari ico yuko papa wiwe amwakira, akamwakira nk'umwe mu bakozi biyo, cari uko ataciteguriye gusubizwa mu kibanza c'ubwana. Ariko kandi ico yabona kimubereye niburi inyuma y'uguhemukira se, yavuga ati, basi papa yo restore ubuzima bwanje, papa yosananura ubuzima bwanje canke akansubiza mu iteka, naho basi yongira umukozi wiwe, kugira ngo niburi ndonke ivyankenerwa bikeya, nta musese karangi mushakako kuko narahemutse. Ariko ico nibaza kimbereye nugushobora kuronka ivyo mfungura, papa naho yoba ari mubi akaba yababajwe n'ico namukoreye, ariko ndumva yuko ikimbereye, ndumva yuko ikinkwiriye yompa nukunshira mu mugabane, nukunshira mu gitigiri c'abakozi biyo. Igihe uyo mwana arico kibanza yari yabonye ko abereye, nkuko Adamu na Eva nabona ubwabo biboneye ikibanza babereye cyo kwinyegeza, bakibonera n'impuzu zibabereye arizo zo kwiyambika udushato canke ivyatsi n'amashami y'ibiti, arizo mpuzu zibabereye. Ariko Imana igihe cyose yamiboneka ari izo umwambaro dukeneye. Nico gituma imaze kubona Adamu na Eva yavuze ati, ico nico shobora, ariko yica igikoko nk'ikimenyetso c'ubuvugishwa c'ukuzopfa ku mwana w'Imana, arico kimenyetso c'ugucungurwa canke ca redemption. Imana iravuga ngo hari ikindi kizopfa kigacungura umuntu, ariko Imana prophétiquement parlant yica igikoko kugira ngo urushato rwayo rusobanure canke gwerekane yuko abantu bazokwambikwa n'ikiguzi c'amaraso c'ikindi kintu carico cose coba cararemwe muri ico gihe cabo, ariko mu buherukira kizocika Kristo Yesu. Bwana asifiwe sana. Aba bana nabo uyu mwana atashe yabonye yuko ibi bimubereye, umwambaro yiteze kwambara, yoshobora kugenda kwitwa umwe mu bakozi akaryamana n'abakozi. Ariko ahejeje gusaba imbabazi se aramuraba ukuntu asa, se aramuraba ukuntu yambaye, kuko reka ndababwire abantu b'Imana, mu ijambo ry'Imana igihe muhemu yari yampumekerera ijambo, yambwiye ikintu kimwe gusa. Mu kumira ijambo muhemu yari yambwiye ngo ngomba kwambika abantu banje. Ariko ntangwe kwivanga
imana kwambika gute, ariko imana injana itangura kunyigisha akamaro k'impuzu canke insobanuro y'impuzu mu ijambo ry'imana. Ijambo ry'imana ntiryatugiriye amarikode angana gutya canke ntiryatwandikiye amajambo angana gutya agenda twereka uburyo butandukanye imana yagiye yambika abantu. Uyu mwana w'icangaza agarutse se amuravye, ikintu ca mbere yavuze ati ni mumwambure ivyo yambare, mumwambike ikanzu nshasha, mumwambure ubwo bucafu, mumwambure iyo mpuzu yambaye, kuko uravyumva siyo, ariko kandi mumwambike imvune nshasha, mumwambike ikanzu nshasha, kuko iki kimenyetso cyo kwambikwa ikanzu nshasha cari kimenyetso kuri urya mwana cyo kwakigwa no kwemerwa gushasha, kuko impuzu wambitswe iradetermina ikibanza ushizemo. Umwambaro wambitswe uragaragaza ikibanza ushizwemo. Se aravuga ngo mwambure, amwambika impuzu nshasha. Haleluya. Muri uko kwambara impuzu nshasha, uyu mwana amenyeshwa ikintu gikomeye: papa ntanyakiriye nk'umukozi, ahubwo ahejeje kunyakira nk'umwana, acarambara. Yesu ashimwe cyane, Yesu ashimwe cyane. Hari igihe tutamenya, hari igihe tudasobanukirwa abantu b'Imana, hari igihe tudatahura abantu b'Imana ikibanza cacu, hari igihe tudatahura abantu b'Imana ibikwiriye n'ibitubereye. Hari igihe dusengera ibintu, tugasengera ibintu bito ugereranije n'ivyo Imana igiye gukora. Hari igihe twisabira kuba basa abakozi tugafungura, hari igihe twisabira juste kuronka ivyo gufungura, igihe data wewe mu migambi yiwe yamaze kugutegurira imvune nshasha, yamaze kugutegurira umwambaro mushasha, yamaze kugutegurira restauration iri total, aho utagarukira ahantu hamwe, ariko aho Imana igusubije uburenganzira bwawe bw'ubwana naho wahemutse ubwa mbere. Amwambika ikanzu nshasha. Isengesho tuza kugira muri kino gitondo, Imana yambwiye ngo hari abantu igiye kwambika umwambaro mushasha. Haleluya. Igihe Imana yampije iryo jambo, numvise visi ibintu byinshi byo kubivugako, numvise shaka gusigura ibintu byinshi, ako numva muhemu yera ariko antwara ahantu ho kutaja mu bintu byinshi, kuko Imana yambwiye ngo hari abantu yamaze gutegura kucigiye gukora. Rero insobanuro zanje ndazifise, ariko sindazigira ndende cyane, ariko muhemu yera akumpere gutahura yuko Imana igiye kukwambika umutamana mushasha. Hariho kwambikwa muri kino gitondo, hariho kwambikwa, hari umwambaro Imana ishaka kukwambika. Haleluya, haleluya. Reka ndagusomere iyindi nkuru kugira ngo uze kunyumva neza. Samuel wa mbere igice ca 17. Samuel wa mbere igice ca 17. 1 Samuel chapitre 17 verset 39. Samuel wa mbere igice ca 17 ku murongo wa 39. 17:39. Haleluya. Duhere ku murongo wa 38. Maze Sawuli yambika Dawidi imyambaro yiwe, aramwambika n'inkofero y'umuringa mu mutwe n'umwinjiriro w'ivyuma. Dawidi araheza ahagatira inkota yiwe hejuru y'iyo myambaro, aragerageza gutambuka ngo arabe, kuko atari bwabimenyere. Maze abarira Sawuli ati bisi nobishobora kubijana kuko ntabimenyereye. Nuko Dawidi aravyiyambura. Haleluya. Iki ni kindi gice aho Bibiliya itwereka umuntu wundi yambitswe. Igihe Dawidi yashingira intaye ko ashobora kunesha Goliyati, Dawidi igihe yaserutse yambaye impuzu
zimugaragaza kandi zimuranga yuko yoba ari umuntu afise background cyangwa afise kahise cyangwa yoba afise igikorwa c'ubwungere. Igihe bamuraba nuko asa nuko hari, ashinga intahe ko ashobora kuzana intsinzi, ariko abandi bamenya yuko bene ubwo bwoko bw'intsinzi bugomba kuzana abantu babahizi mu ntambara. Ariko malheureusement kuba ariko bararaba Dawidi bitwa kumenga baronse inkuru nziza y'umuntu yiyaminiye yo kwica Goliyati, bamuravye babanza kumusuzugurira ku nyambaro d'abord. Hari igihe umuntu yibaza ko ibintu abishobora, hari igihe umuntu ashingira intaha abantu, hari igihe umuntu yibaza ko hari ibintu, ariko bikaba ari ukuri ko, ariko kenshi abantu bakujija, abantu bagucira urubanza baravye ingene wambaye. Ivyo birahari mu buzima buri naturel, sishaka gusa kubihagararako ngo ndabishimikire ko gose, ariko jewe no musi siniko ndavuga gusa ku bintu bijaye n'inyambaro yo hanze, ndiko ndavuga ukwambikwa kuva ku Mana. Dawidi baramuravye bamubona n'umwungere, ariko kandi Dawidi yaspira kugwana intambara y'abasirikare bari forme. Amaze gushika kwa Sawuli afise umunezero n'igishika cyo kubashingira intahe ivy'Imana igiye kumukoresha, ivy'Imana amukoresheje. Bararabataka gapeti byari byose kagiye guhwera, akoreka gapfe bien, sivyo? Gapfa ariko gapfe kambaye, sivyo? Sinivyo gusa, reka bakageme hake gahwere tuje kukevacuwa, uravyumva? Ariko kandi bakagemye ahantu, urabona? Canke kumbure bagakubita amashuti menshi tugende kugasova aho kazoba kaguye kubera ivyuma byagiye ari byo vyakira ivyo tukambitse. Baca batangura rero kugakenyera barakambika. Sawuli aravuga ati nimunzanire impuzu zanje, uravyumva? Nimunzanire impuzu zanje. Ariko kandi Sawuli arakambika baragafunga, akambika ivyiwe. Ariko reka ndakubwira ikintu kimwe bantu b'Imana. Dawidi yari yarasengewe, yari yaratuwe ko azoba umwami, ariko kandi Sawuli igikorwa yakoze agikoze mu mubiri. Ariko jewe uburyo muhemu yarareka aranyigisha, niko mbona Dawidi yambikwa na Sawuli, ariko mu kumwambika impuzu z'ubwami ndabona ijya nyambaro ari nyambaro iri kiravugishwa kuri Dawidi, nouveauté de vie, kindi gihe gishasha. Aho Sawuli nk'umwami ahejeje gutanga intwaro yiwe n'ubutegetsi bwiwe akabwambika Dawidi officiellement, kubwo agiye resolve cyangwa gutorera inyinshi kibazo we adashobora gutorera, ngo ahejeje kumwambika, uravyumva? Ariko ko abikoreshejwe no mu mutima wo kwiyumvira yuko ibikoresho byo hanze, Dawidi aragerageza kugenda yambaye nka Sawuli, abantu bamuravye ukamenga ni Sawuli. Ariko Dawidi mu kwigirisha no mu kugerageza gutwara izo mpuzu, Dawidi yumva ntibikwiye, kandi yumva ko bitaza kuzana icubero ku Mana, kandi yumva yuko ariko atambukira mu mpuzu z'uyundi, igihe Imana igomba kumwiyambikira kandi Imana igomba kubaka témoignage yiwe itarinze gufatira ku vy'abandi. Dawidi atahura yuko mu kibazo agiye gutorera inyishu ntakeneye kwigira, ntakeneye kwiyambika, ntakeneye kwigwanirira, ntakeneye no kwigirisha. Aravuga ati ariyambura, akura ivyo bintu, kuko abantu bashobora kutwambika, abantu bashobora kuduha amastrategie, ariko umwambaro abantu baduhaye n'ingene abantu batwigishije kuvuga no kwifata, ivyo birafise aho bigarukira mu buzima n'intambara zacu. Ariko Imana yonyene yakwiyambikiye, Bwana asifiwe sana, ibintu bishasha birakoreka kandi ibintu bigahinduka. Yesu ashimwe cyane, Yesu ashimwe cyane. Dawidi akura impuzu yambitswe n'umwami ari karagwa, n'umwami ari karashuta, ariko Dawidi yiyambura ivyo bintu kuko mu gihe gikwiriye yiteze ko Imana izomwambika. Yesu ashimwe cyane, Yesu ashimwe cyane. Reka nababwirega abantu b'Imana, ijambo ry'Imana ritubwira ahantu henshi muri Bibiliya kubijanye n'umwambaro abantu bagomba kwambara. Kandi musanzwe muzi yuko umuntu wese umubonye ukuntu yambaye urashobora kumenya ico akora. Ubonye umusirikare uramenya ko ari umusirikare, ubonye umuganga uramenya ko ari umuganga, ubonye veterinaire uramenya ko ari veterinaire. Uravyumva?
umuntu umubonye mu nyambaro, inyambaro irashobora kukubwira icyo umuntu ari n'icyo akora. Ariko kandi hari igihe mu buzima bwacu imiryango n'aho tuva n'aho twaciye hatwambika umwambaro, hakagira uko dusa, kandi ubuzima bwacu bukagira icyo buvuga n'icyo bwigisha abantu. Ariko kandi iyo Imana igomba gukora ikintu gishasha mu buzima bwacu, irafise ubundi buryo nayo izikambika umuntu wayo. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Ikakwambika, uravyumva, ikaguha uwundi mutamana. Kandi abantu benshi muri Bibiliya ukwambikwa gushasha kwagiye kubamenyesha ahantu ubuzima bwabo bugiye kuja, kandi vyagiye binabamenyesha ivyo Imana igiye gukoresha ubuzima bwabo. Iyo abantu baba konsakra nk'abami canke nk'abaherezi mu nzu y'Imana bakambikwa impuzu, uburyo bambikwa n'ivyo bakoregwa vyarabigisha ikintu gikomeye kubijanye na responsabilité naho ubuzima bwabo bugiye gushigwa. Nico gituma umuntu w'Imana nshaka kubwira no muri kino gitondo, hariho abantu Imana igomba kwambika. Hariho abantu Imana igiye kwambika, kandi muzi Imana igiye kukwambika igiye kukubwira saison yawe ingene igiye gusa. Yesu ashimwe cyane. Ariko kenshi kugira ngo Imana itwambike hari igibanza kutwambura, nkuko wa mwana w'icangazo yambuwe iyo asanzwe yambaye kugira ngo yambikwe nshasha. Yesu ashimwe cyane. Kugira ngo ukwambugwa no kwambikwa bishasha bigaragaze fin y'ikintu kimwe na debut y'ikindi gishasha. Igihe cyose wambugwa ibintu bimwe aba ari ikimenyetso c'iherezo rya bimwe, kugira ngo ubuzima bwawe bwinjizwe mu kindi gihe gishasha c'ivyo Imana igiye gukora mu buzima bwawe. Rero ndavyumva mu mutima wanje yuko ari abantu Imana igomba kwambika. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe cyane. Ariko icyo nshaka kuvuga, ndashaka kuvuga ngo si wewe wiyambika nkuko twabisomye, nkuko Adamu yagerageje, kuko wa mwana yihaye ikibanza. Si twebwe twiyambika, kuko twebwe kenshi twiha agaciro gato ugereranije n'agaciro Imana iduha. Nasanze mu buzima abantu benshi batagira lecture y'ubuzima bwabo mu maso y'Imana. Abantu bisoma nkuko society basoma n'ukuntu ibita. Yesu ashimwe cyane. Ariko kandi hari igihe Imana idusoma n'ingene Imana itwita. Rero iyo udugije amaboko yawe Imana ikakwambika, umwambaro Imana ikwambitse ni ukwereka ico Imana ikwitezeko n'ingene Imana ikwita. Nico gituma rimwe ushobora gusanga uko wisuzugura Imana yo kwita umuhizi bivaye n'ingene irikira kubona. Nico gituma biri important ko twambikwa n'utuzi. Haleluya. Ahanyene muri Samuel, usubiye inyuma gato twariko turasoma. Haleluya. Samuel wa mbere igice ca kabiri. Samuel wa mbere igice ca kabiri ku murongo wa 18 havuga ngo, ariko Samueli akorera Uhoraho kandi yari akiri umwana, yari yambaye efodi yera derere. Kandi nyina yama amubaririra agahuzu akakamushira uko umwaka utashe. Uko yaja n'umugabo wiwe gutanga ikimazi cy'umwaka, Eli nawe ahezagira Elukana n'umugore wiwe, bahabwa uruvyaro n'Uhoraho. Haleluya. Haleluya. Urabizi Bibiliya itubwira ngo Yakobo amaze kuvyara Yosefu, Aimable yaratwigishije kuri iyo nkuru. Bibiliya itubwira ngo Yakobo akunda Yosefu kurusha abandi bana. Ako kandi Bibiliya ikatubwira ngo Yakobo asoneshereza n'amaboko yiwe ashonera umwana wiwe Yosefu, amushonera umwambaro, amushonera impuzu y'amabara atandukanye. Kandi kuko yamukunda nico catumye bene wabo bamugirira ishari igihe bamudandaza kugira ngo bakine isinema y'urupfu rwiwe. Ico bazaniye se bamaze kwica igitungwa mu ishamba, bazanira se impuzu y'umuhungu we Yosefu bayisiza amaraso. Icatumye Yakobo yemera ko umwana we yapfuye agatangura ikiriyo, nuko impuzu y'umwana wiwe yishoneye n'amaboko yiwe yamugarutse ko iri kwa maraso, acaremera ko umwana wiwe yapfuye
babizana nka preuve. Reka ndakubwire muntu w'Imana, mpwemu yera gufasha utahuriye impuzu ndiko ndavuga iyo ariyo. Hari umwambaro tugira mu buzima ukatudekriva kurusha ibindi bintu byose. Yakobo ntiyabonye ikiziga ca Yosefu, ariko yabonye impuzu yiwe. Abona amaraso, abona impuzu, amenya yuko iyi ni preuve irrefutable, ni ikimenyetso kitanyeganyizwa yuko umungu we yapfuye. Ntiyamubonye, ariko yabonye impuzu, kuko kenshi umwambaro wacu uri asimile, unywanye natwe, ugaragaza twebwe. Umwambaro wacu turiko, umwambaro wacu uri kuri taye zacu. Reka ndakubwire, umwambaro w'umuntu niwo umuntu abirira mu icuya. Umwambaro w'umuntu niwo werekana ko umuntu avyutse mu gitondo canke yiriwe akora. Niwo uja ku icuya cawe, niwo uja ku bucafu y'ivyagushikiye, niwo ukorokereza ko impuzu yo wafunguye bikagukorokerako. Abantu bakamenya ati umuntu avuye gufungura saa 6 kuko hari akantu kasigaye. Umwambaro wawe urakudekriva, umwambaro wawe niwo ukugize. Umwambaro niwo ugutuma uja mu bantu. Iyo udafise ivyo wambara rimwe ntuja no mu bantu. Umwambaro. Yakobo amenye ko umwana apfuye kuko yabonye umwambaro, kuko umwambaro wacu nico kintu ca mbere kidekriva neza position na situation yacu. Igihe umwana w'icangazi yagarutse impuzu zicafuye, nibaza ko atazimesa. Umuntu yarasigaye asangira n'ingurube, muraza aho zirira ingene zisa, murabona ingene yashobora kubasa. Nibaza ko ayambiye na papa wiwe yaranuka, kuko umwambaro afise urahofreta realite yiwe. Ntiyarakeneye kuvuga ngo narabayeho nabi. Umwambaro w'umuntu urakwereka uko abayeho. Umwambaro w'umuntu urakwereka uko amerewe. Umwambaro w'umuntu urakwereka traje yose ubuzima bwe buhejeje kugira. Nawe uyu munsi wicaye hano hantu muri kino gitondo, ariko kandi ndabona wambaye umwambaro werekana ingene ubuzima bwawe busa. Ndabona wambaye umwambaro werekana ivyawe, werekana aho wakomeretse, werekana aho watakarije, werekana aho wasuzuguriwe, werekaniye aho waburiye, werekana aho wakengerewe. Umwambaro wawe urakudekriva, ntukeneye kuvuga vyinshi. Nico gituma Imana ikeneye kubona ico wambaye. Adamu ivyo wakoze nibiki? Nawe aravuga ati nagize isoni. None ivyo nibiki? Reka nakubwira utwo wishiriye ko ntidukwiye. Jewe umuremyi wawe naprevoye, nateguye impuzu ngiye kukwambika. Mpwemu yera arashaka kwambika uno munsi muri kino gitondo. Imana iragomba kwambika ishengero ryayo. Reka nakubwire, impuzu Yakobo yakoreye Yosefu, abantu barayibonye bamugirisha ngo yari impuzu nziza, ariko biri tubwira ngo yari impuzu y'amabara menshi, yari impuzu ikiyoberane, kuko yari impuzu ifise, yari multicolor, ntiyari ifise ibara rimwe. Ariko ngenda kubwire ngo iyi mpuzu papa we amushoneye nk'utugenegene, ariko muri iyo ya Yakobo, muri ubwo buhinga n'ubugenegene bwa Yakobo, muri iyo talent artistique ya Yakobo, rouge vert, bleu, blanc, ma couleur yose mélange. Muri ico kivange carahofreta ubuzima bw'uyu mwana agiye kwambika, kuko azoba umuja, azoba umukozi wa Potifari, azokwitwa imbohe, azokwitwa umuja yaguzwe, azokwitwa imbohe, azokwitwa na premier ministre, azokwitwa n'ikimelange. Niwomenya couleur, mélange de gloire et de douleur. Ayimushonera atarabibamwo, ariko uyo mwambaro kubafise amaso y'impwemu bashobora kudekriva ico uwo mwambaro yari yambaye. Usobanura muri kazoza kiwe uko yari yambaye niko yari agiye gusa. Umwambaro wambitswe igihe wagira mariage, uravyumva? Igihe wagira gute birashoboka, uravyumva yuko uyu munsi uranywanye n'umuntu, ariko kandi iyo union urayirimwo kuko wambitswe. Nico gituma urugendo rwose rw'ubuzima bwacu rutangurana no kwambikwa. Ndavuze ngo mpwemu yarashaka kwambika ishengero ryeyo. Ndavuze ngo mpwemu yaragomba kwambika abantu bamwe hano hantu. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe cyane.
hari n'abo muhemu yari yambwiye ko imana igiye gukura impuzu y'ikiriyo ikabambika impuzu nshasha y'ukunezerwa y'ishimwe. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Yesu ashimwe cyane. Sinzi ingene wambaye, mbega wumva wambaye gute, mbega wumva impuzu yawe imeze gute, mbega wumva wambitswe iki, mbega ko impuzu ikubwira aho uri kuraja, ko impuzu itubwira icyo ukora, wumva wambaye umwambaro umeze gute. Haleluya. Agira akwambike abanje kukwambura ibyo wiyambitse. Ijambo ry'Imana ritubwiye ngo Ana n'umugabo uko umwaka utashe atararonka umwana ntigeze asiba mu rushengero. Amaze kuba mu rushengero abwira Imana ati Imana niba mu mwana w'umuhungu nzomuguha. Imana imuhaye umwana w'umuhungu. Bibiri ivuga ngo amaze kumucutsa azana gwa ruyoya, azana wa mwana amuzana mu nzu y'Imana. Amuzanye mu nzu y'Imana amushikiriza Eli. Samuel karakura kuva ngaha, wavyumva, kagakura. Ijambo ry'Imana ritubwira ngo Samuel akurira imbere ya Eli, ariko kandi atari uko gusa. Bibiliya iratena kutubwira ingene yambaye, ituvuga ngo akurira imbere ya Eli afise umwambaro wa efodi, kuko n'umwana yarashikaniwe kugira ngo azakorera Imana. Rero bivanye naho Imana igomba gutwara ubuzima bwiwe, niko n'umwambaro wiwe wasa. Muriko muranyumvaga abantu b'Imana ico umwambaro. Ariko kandi sivyo gusa ngo akurira imbere ya Eli, akurira mu nzu y'Imana. Ariko bibiri tubwira ikintu gikomeye. Ana igihe cyose be n'umugabo wiwe uko umwaka utashe akaza nkuko basanzwe babikora, akaza azi gushikanira Imana. Ariko kera yahora azanye ishikanwa gusa, ubu hari ikindi kintu ca kabiri azazanye. Ntazanye ishikanwa, ariko arazi iminsi yose akaza akabona agahungu kiwe Samueli, uravyumva, akakakira. Mon bébé ça va? Tu vas bien mon bébé? Umerewe bien? Kutarira. Oh ça va bien. Abona. Reka nakubwire, si umuntu wese atwambika. Bibiri bivuga ngo nyina ngo uko umwaka utashe yazayamukoreye ikanzu nshasha. Uravyumva, agakora igikorwa guhera kiri muto, akamukura izo yambaye, akamwambika izindi. Ariko uyu mwana amaze gukura, sinibaza ko mama yari akimukura, kuko harageze igihe ko ari umwana w'umuhungu, mama niyo mukura afise 20 ans. Ariko kandi mama uko yazana ishikanwa niko yazana n'impuzu nshasha, kugira ngo amenyekanishe yuko ivyo wambaye ubwa mbere n'imibabaro wahuye muri inyambaro ya mbere biraheze. Imana iguhaye saison nshasha. Nyina akamuzanira impuzu igira kabiri imukwiye, akamwambika impuzu kuri juste mesure. Uyu mumama arantangaza, abona umwana wiwe rimwe mu mwaka, ariko arashobora kudetekta, agatahura la taille, agatahura mesure y'impuzu yiwe, atamubona kenshi, ariko yaranywanye nawe ku buryo connection y'umwana na nyina yari isigaye ihagarariye ku kintu kimwe, signe ya affection yari ihagaze ku mwambara mwambika. Akamwambika, akamwa ngo hindukira turabe, akamenya ati mama ndaberewe, rabi impuzu yagukwiye egira nkwiye. Ariko reka nakubwira ikintu kimwe, iyi mpuzu yari signe ya affection. Reka nakubwira bakikuzia mama, bakikuzia kitenge cha mupya, si unasikia kama bwana kana kupenda. Sumesha sema kama bwana kwa kupendi kwa jua anamaliza miaka akupatia hata kikwembe hata kimoya, kila siku unavala kile kile. Sasa na yake kuonesha kama nakupenda na kuletea sasa kingine waxi. Bwana asifiwe sana. Reka nakubwira, iyo umuntu mwambitse, haleluya, iyo umuntu mwambitse ni signe imwe mu masinye ya affection n'urukundo, kuko nidupfa abo twambitse. Ariko kenshi urambika umuntu kugira ngo umwereke ko wamwibutse. Niyo upfuye wo wambitse mu mayibobo arakorora iryosozi, kuko kwambikwa ni honneur. Kwambikwa biragaruka n'agateka k'umuntu. Umuntu mwambuye impuzu yari yambaye kwa mwambika nshasha, arumva kumenga ni kahise ahejeje kwambura. Arumva yuko agira asubire aseruke mu bantu. Arumva
arumva ico gikorwa kiri symbolique, kiri spirituel. Uyu mugore akaza mu nzu y'Imana, uravyumva, akambika Samuel. Birantangaza ingene mu marazi bimukwiye, birantangaza ingene mu marazi impuzu imubereye. Hageze igihe c'umwana ca mama n'umuhungu wiwe, agiye kumuraba bakaganira umeze neza, akamuha impuzu, genda uzambare ndabe, uravyumva. Ariko kandi akamwambika impuzu ijanye n'igihe, akamwambika impuzu y'ubuherezi. Ico nico gikorwa ca suivi spirituel Bibiliya conye twereka kuri Ana, kuri uyu mwana, kwitwararika kumwambika. Bantu b'Imana ngenda kubwire ngo ntushobora gutambukira muri nouveauté de vie, ntushobora gutambukira, ntushobora kwinjira mu yindi saison ucambaye impuzu ya kera. Nico gituma tutagomba kuguma tuzirikiye ubuzima bwacu ku vyatubabaje muri kahise, kuko Imana niriko irakwemerera gutangura ministère, Imana niriko irakwemerera kuyikorera uzirikiye ubuzima bwawe ku bikomere vyo muri kahise canke kuri experience mbi. Igihe yakwambika impuzu nshasha, yarahejeje gutunda page ku vyagushitseko. Reka rero kuguma ugigide na experience zibi z'ubuzima, kuko igihe wambikwa impuzu nshasha yari ikimenyetso cy'uko Imana igiye kukwinjiza mu ndiregezo rushasha, itakwibagije ijana kwijana n'ivyagushitseko, ariko ikweretse yuko gutya ndakwambitse bishasha nuko ivyawe bigiye kuba bishasha, utagikwiye kuzirikira ubuzima bwawe ku vyaheze, kuko nkoze ikintu gishasha. Mu bikorwa vyacu Imana iraduha impuzu nshasha, mu miryango yacu Imana iraduha impuzu zishasha. Haleluya. Ndizera ko famiye yawe uyu munsi igiye kwambikwa. Ndizera ko ihema ryanyu rigiye kwambikwa uyu munsi. Ndizera ko uyu munsi Imana igiye kukwambika, kandi ukamenya ko hari umwambaro mushasha uri ku buzima bwawe. Yesu ashimwe cyane. Nturi gusa kandi ntugenda uruwemye, ntugenda ugaragara, oya, ariko kandi ukwambika ameze aruta Ana, arazi taye yawe. Samuel ntiyashobora kumenya ko yakuze kugeza nyina aje kumwambika. Abonye azagira ukanzu runini, akamubwira ati mama iri ni ndende mami yunzaniye, akavuga ati ndabizi genda urabira gukwira. Yagenda kwipima agaca ati irankwira, agaca afata ya kera karaba ukuntu ingana, akabona kara kamini, akabona nshasha, akabona yabaye ndende, rega bwabone nabaye muremure. Reka nakubwire ngo ingene twambikwa n'Imana biragaragaza croissance yaje mu buzima bwacu. Hari igihe dustrugglinga mu buzima, tugasufra, tukabaho, tukagwana, tukabona gusa raporo mbi y'urugendo rwacu, ariko kandi hari igihe Imana idusurprena. Iyo ikudugije, iyo iguhaye promotion, iyo ikugurira umuryango mushasha, abantu bakavuga ngo twibaza ko wowe dukwiye kukuzeza ibi, nawe ugatambata ngo yaye bashaka ivyo ngo je ntavyo nshobora, ngo je ntavyo nigiye, ngo je ngo nize ngo histoire, ngo sinoshobora ivyo bintu, bati tubona ko ari wowe bikwiriye, ugatakaza umwanya wanka. Kubera iki? Kuko hari impuzu bibaza ko itakubereye, ariko Imana ibarungitse kukubarira, yabonye yuko wakuze, si bijanye n'ivyo wize, ariko aho yagucishije harakwemere kwambara umwambaro mushasha. Reka rero kuguma uhagaze ku vyo wize n'ivyo udashoboye, ariko reka uce bugufi urabe iyo mpuzu Imana igiye kukwambika, kuko impuzu Imana itwambitse ni tubwira about gukura kwacu. Samuel akaba irankwiye, wabimenye gutega mama, irankwiye. Haleluya. Kandi uko yamuzanira impuzu itandukanye niko vyagaragaza ko ari karakura. Ndashimira Imana kuri kurakura. Ndashimira Imana ko uri kurava mu bwiza uja mu bundi. Ndashimira Imana yuko naho bigoye tu avance quand même. Ndashimira Imana yuko naho kubititse uracashishikara nayo. Ndashimira Imana naho ivyawe bitameze neza yuko uri kurabandanya. Ndashimira Imana yuko utahagaze. Ndashimira Imana nuko nubwo wahagaze wahatswe guhagarara, ariko basi yaragushoboje urabandanya. Uyu munsi igiye kwambika ikanzu nshasha. Haleluya. Ikumenyesha handi hantu hawe hashasha hagiye kuza. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Ni bande biteze kwambikwa n'Imana? Haleluya. Amavuta mashasha, ubwenge bw'ibihe. Haleluya. Inkomezi z'ibihe. Haleluya. Imana ikunyambikire impuzu ijanye na saison ugiye kwinjiramo. Haleluya. Ariko ndakwibukije yuko hirya y'ivyo ushobora hari wundi atwambika, kandi wewe waraza aho tugeze, arazi n'igikwiriye. Haleluya. Amen. Amina. Yohani 21 ku murongo wa 17 havuga ngo amubaza ubugira gatatu
ati simoni mwene yona, yohana mwene yona, mbega uranogera? Petero arababara kuko yabimubajije ubugira gatatu ngo mbega uranogera. Aramwishura ati mugenzi, wewe urazi byose, urazi ko nkunogera. Yesu aramubwira ati ahura intama zanje canke iragira intama zanje. Ku murongo wa 18, nukuri ndakubwire, ukiri umusore warikenyeza ukaja aho ugomba, ariko aho uzosazira uzoramvurana amaboko uwundi agukenyeze akujane aho utagomba. Yesu ariko arakomunika na Petero, amwereka umuhamagaro n'ivyo agiye gukora mu buzima bwiwe. Aramubaza ibibazo gatatu byatsitaje Petero, kandi Petero yari ameze nk'umuntu ababaye canke afise isoni, munyumvirize neza, kuko yari yibajije ko azoshingira intahe Yesu, ariko nta ntahe yamushingiye, ahubwo yaramuhemukiye. Yesu abasanga aho bari kuroba, ariko Yohana yunzuye ibi bimaramare by'uko atashoboye guhagararana n'Imana nk'uko bikwiye. Muntu w'Imana unyumvirize neza, hari igihe mu buzima bwawe wevaluwa canke usuzuma guhagarara kwawe, ugasanga hari ibintu byinshi utakoze uko ushaka, cyangwa ugasanga hari ibintu byinshi utakoze uko wibaza kubikora. Kimwe mu bigwanishwa bikomeye Satani akoresha mu buzima bwacu ni igihe umwana w'umuntu se sent blessé canke se sent déçu par lui-même. Igihe wumva yuko wihemukiye, igihe waruzi yuko ibintu bishobora kandi uvyifatamwo neza, ariko ukadohoka kuri estime wari wifitiye ko, ugasanga rimwe na rimwe wakoze nk'uko abandi bakora, igihe wari uzi ko ushobora guhagarara neza. Ico gihe ku mwana w'umuntu kiragoye. Nagiye mbona mu buzima bwacu biragora ko wihoreva. Urashobora guhaguruka ari umuntu yagutsitaje ugahaguruka ukagenda, ariko iyo wowe witsitaje kenshi abana babana ikintu kirabakubita hasi cyane. Iki nico cyo gituma abantu bamwe baheba ivy'Imana yabahamagariye gukora canke bareka ivy'Imana yabashizemwo, kuko Imana araguhamagarira kubwira ikintu ariko ugikora nabi. Umaze kugikora nabi ucuriye exclure, uravyumva bikunanira kwibabarira kuko utabishoboye, ahubwo utangura kumva reka ndabireke. Bantu b'Imana, hari igihe mu buzima bwacu Imana imenagura ubwibone bwacu, nuko muranyumvira neza. Hari igihe tuba dufise ukuntu twiyizi, ariko realite y'ubuzima canke ivyo turiko turacamwo ikatwiyereka ukundi tutari twiyizi. Nico gituma ndashimira Imana aho tugenda turaca, kuko hamwe haratudezillusiona kuri estime de soi twari dusanzwe dufise. Mbega bimera gute igihe wari uzi ko iki kintu gishoboye ukagikora nabi, ukacifatamwo nabi? Mbega ufise rapidite ingana gute, ufise ukwihuta kungana gute yo kwihoreva igihe wowe hejeje kugira esheke wishizemwo, canke igihe ubonye incapacité yawe, canke igihe abantu baguye ko wabikoze nabi? Mbega ico kintu ukivyukamwo gute? Adamu na Eva ukunanirwa kwabo kwabateye isoni, kubatera kwinyegeza Imana. Ariko kandi n'abandi bantu benshi mu buzima bwacu ukunanirwa kwacu kudushira ahantu habi. Ndagomba kuvugana n'umuntu ari hano hantu yananiwe. Waragerageje, waruzi ko utazonanirwa nk'uko abiwanyu bananiwe, waruzi ko bitazogenda nk'uko abandi vyagenze, ariko kandi ata grande surprise ibyawe biriko biraba nabi nk'ivyaba abandi. Uravyumva canke byarabaye nabi, we wumva ushishwe, wumva uzazaniwe, wumva hari kitagendeka, wumva ibintu byose bigushisha. Ariko reka ndakubwire ngo kunanirwa si herezo. Navuze muntu w'Imana, kunanirwa si herezo. Kunanirwa birababaza, ariko kunanirwa bitubwira realite kuvyerekeye twebwe nyene.
nimba bisaba ko wimenya, nimba bisaba kunanigwa kugira ngo umenye amalimite yawe, urakananigwa wimenye, hakutananigwa ukihenda kucura ico naho ugomba kubakira ubuzima bwawe. Petero yarabwiye Yesu ngo wewe nta ugukora ko ndahari je ndakwereka ndababomora je acabika n'inkota mugani wa Sostene muka kwegeze kutwigisha ngene bitangaza ko umwigisha wa Yesu yarafisa ntuzenya intambi ibisu bavuga mu ndimi ariko bambaye ibisu, ariko kandi aravuga ati Yesu nta ugukora ko turamwereka. Akijambo ry'Imana tubwira ngo Petero amaze kumwihakana, Petero amererwa nabi cyane, kuko Yesu yarahindukiye kugira amwereke ngo wari wambwiye ko utampakana, ariko Yesu mu guhindukira amweretse ati Petero, sindi ko ndashaka abantu buzuyebo, reka nsubiremo, sinkeneye abantu biyuzuye, nkeneye abantu banyuzuye. Wango jewe ngo ndumva ko nkije ngo umuvuga butuma ko ngo twe iwacu vema ngo twe iwacu ngo bose ngo bafise ngo art de parler, twe iwacu twese turazi kuvuga. Jewe mankijwe nzo muvuga butuma ko je ibintu byo kuvuga ko expliquer je namangira matériel de formation, je ndi umuntu azi ku argumenta pastor rero je nuko ntazi gusabira ko je nane reka ndakubwira ikintu kimwe, Imana ntiyubakira kuri kahise canke kuri art yiwanyu yo kuvuga. Uravyumva kuko ushobora kubuzi kuvuga ikakwima ico uvuga. Imana nikeneye abantu buzuye bo, Imana ikeneye abantu buzuye yo. Rero kugira ngo Imana ituvide de nous-mêmes, ipermeta ko tweshua kugira ngo tumenye ko tudashoboye, hama tumenye yuko iyi ligue turiko turajamwo, uravyumva ni ligue A, ni première ligue, si ligue ntoya, si ligue aho hakenewe mpemu w'Imana, hakenewe ubushobozi bw'Imana, hakenewe kwambikwa n'Imana, hakenewe inkomezi z'Imana, hakenewe kudepanda ku Mana, hakenewe sagesse y'Imana, hakenewe ubuntu bw'Imana kugira ngo urugo rwawe ugubake wa mukristo we. Ntihakenewe gusa impanuro za nyagokuru, ego zirafise aho zibweza, ariko ahantu za nyagokuru zifise aho zigarukira, ugakenera ico mpemu yarabivugako, kuko uyu muntu mwubakanya ari très compliqué. Kugira umuresolve urakeneye inspiration ya Saint-Esprit. Iki nico catumye Petero amaze kwihakana Yesu, hako Yesu azuka akaja kuraba abandi. Mu bantu ba mbere yagiye kuraba uruhungu rwiwe rwananiwe. Igihe wewe unanigwa bikakunanira gusenga kubera wadohotse, ngena kubwira ngo igihe wananiwe Imana iraza kukuraba. Igihe unanigwa bikako winjira mu cumba c'amawombi, uko Satani acakwereka ibyaha byawe byose wakoze, ngo nawe ugira uvuga ngo ugacubivamwo. Reka ndakubwire ngo kijya gihe nyene Yesu araza kukuraba, kuko kunanigwa kwawe rimwe na rimwe ntikumutangaza, ahubwo kwari kuri prévisible, ahubwo kandi kuri nakwiza cyane, kuko kugutuma uravyumva kandi kukamutuma aronka akaryo ko kuvugana na wewe, connaissant bien que tu ne peux pas, kuko Imana idashaka abashoboye, ishaka abadashoboye kugira ngo ibashoboze. Aho mukora mwese barondeye ibyo muri qualifiemwo, aho mukora barondeye qualification yanyu, barondeye amakapasite, barondeye ubushobozi bwanyu. Aho mukora waragize interview, uravuga igifaransa n'icongereza, urafenta, je nzotuma entreprise hariho n'amastrategie ngene utegura interview, reka genda ubabwira ico uzobamarira. Je naza muri kampanye yanyu hari ibintu byinshi bizohinduka, kuko jewe ndagira je ariko kandi wacuza mu bwami bw'Imana ukaza ngo Mana je naukora je ikumigwa, ikavuga ati reka ndakurindire rero ngenda ku désarmer. Kuko systeme y'isi dukorera ikeneye ibyo dushobora, ariko systeme y'Imana ikeneye disponibilité no guca bugufi. Petero amaze kuba disqualifié kubijanye no gushobora, ari umu incapable, Yesu acaraza ati Petero urankunda? Bo ego vuga cyane, ego bwa kabiri, Petero urankunda? Shaka bimbajije ubwa kabiri,
kandi yari yambwiye ko je nza kumwihakana je ndapfa kwihaririza uko abimbaje ubwa kabiri we yamaze kubona ko ntamukunda acatangura kwiyeneva ego Petero urankunda urabizi igihe yibaza ko Yesu aje kugira abakonsome divorce uravyumva Yesu aje kandi gusubira kurenuvera ndagukunda umeze uko rero ragira intama zanje ragira intama zanje ragira intama zanje Yesu ashimwe ca haleluya wibaza kutabibereye kuko wanyihakanye ahubwo je mbona ahubwo kubu urabibereye kuko uzogenda muri urugendo uzi kudashoboye ico gihe uzonyiteka aca aramubwira ijambo shaka kurangiriza akamubwira ngo ati Petero igihe kiraje wahora ugenda mu buzima bwawe ukadesida uko wambara ukadesida kujanisha amacouleur ukadesida kujanisha uravyumva rouge à lèvres couleur y'impuzu bijou ya gris na vert ikirato intuzenya wahora ukontrole ibintu byose ariko Petero igihe kirashitse ko ndakubwiye ngo uje kuragira intama zanje igihe kiza kigiye kuza ndakubwira ingene wewe Petero uzobumeze uzoduza amaboko yawe abandi nibo bazokwambika kandi si ivyo gusa bazokujana iyo bashaka ahejeje kumwanonsa ibintu bibiri ragira abantu banje ariko kuvyerekeye ubuzima bwawe tu viens de perdre le contrôle sur tout no kugeza ku bintu biri primaire kwambara uzoduza amaboko undi azokwambika azokujana hashaka ariko kandi yari karamwereka yuko igihe ubuzima bwe bugiye kwinjiramo agiye kuba totalement munsi ya contrôle ya Saint-Esprit aho utagiye gukora wewe Petero ivyo ushaka kubera ubonye umuntu ugacutora igisu muri emoso zawe ugacugutwi iki gihe cyo gukorera mu mubiri Petero kirarangiye ariko ugiye kandi kuba contrôlé par le Saint-Esprit ntuzobugikora ibintu muri impulsion canke mu bigumbagumba vyawe ivyo wiyumvira ko ushaka gukora ntuzobukibwira umugore wawe uko bikujemwo ntuzobukibwira abakozi bawe uko bigize gute ariko désormais igihe kirageze aho Imana rigiye kukwiyambikira hambika kujana kuko arigiye kugukontrola haleluya amubwiye ukwambugwa kumwe ahejeje kumufeza par y'ukwambikwa gushasha ndavuze ngo mpemu yera akwambika impuzu uyu munsi ndavuze ngo mpemu yera akwambika impuzu uyu munsi haleluya ndavuze ngo Imana yanje ikunyambikira uyu munsi Yesu ashimwe ca aho uko kwambikwa kukugiye kukuvana muri fonctionnement ihagarare kuri kamere gusa na logique yawe ahubwo aho icimviro c'Imana kigiye guprima mu madecision yawe kuko wemeye kari wagiye kugutwara ukabura uyo muntu ndashaka uzenga ndagusengera uhagaze ngaho imbere haleluya hari Imana igiye kwambika uyu munsi hari Imana igiye kwiyambikira haleluya hari Imana igiye kwambika nkuko akagayaga kayo karahuha reka muhemu yera ahuhe ku buzima bwawe reka muhemu yera ahuhe ku buzima bwawe biraryoshe kwambikwa nawe biraryoshe kare watwambika haleluya biraryoshe kare waduha impuzu nshasha biraryoshe kare aduha ya mpuzu we baruta Yakobo yaradushoneye aruta Ana yaradushoneye agiye kukwambika impuzu ikubereye kandi jaye na wewe hari ico wiyambitse kirakuroka ni kuri juste mesure ariko agiye kukwambika impuzu hari uwiri jambo rigiwe hari uw'Imana igiye kwambika hari uw'Imana igiye kwiyuzuriza kini gitondo agiye kukwambika ariko kandi nikindi gitondo agiye no kukwambura ivyo wari wambaye ivy'isoni nk'ivyo kunanirwa vyo gukengerwa ariko kandi wewe ntahagaze ku vyakunaniye ariko ahagaze kuca agiye gukora wewe uravuga nka wa mwana uti naracumuye data sinkwiriye kuba umwana ariko yaciye amwambika impuzu y'ubwana nibaza ibikwiriye wiha amanota make cane wiha amanota yo hasi cane ariko niwe atwambika yo haleluya niwe atwambika menye ko ndi umwana wawe Yesu nyuzuza amana haleluya nyuzuza
ubuntu bwawe. Sanga uri ngaho imbere umudugizi ivyo biganza umubwira uti nyuzuza Mana, kuko mbicetse isomeka kuri bose, bamenye ko ndi umwana wawe Yesu, bamenye ko ndi umwana wawe Yesu. Agomba kukwambika igihe cyawe cyo kwambara ubusa kiraheza, agomba kukwiyambikira uwo mwambaro uzokwereka, uzokubera sinye ya affection y'Imana. Yaravuze ngo ni jewe nambika inyoni, ni jewe nambika inyoni zo mu kirere, nawe agiye kukwambika muri kino gitondo. Hari umutamana mushasha agiye kukwambika, hari umutamana mushasha agiye kukwambika, hari umutamana mushasha agiye kukwambika, hari umutamana mushasha agiye kukwambika. Bariko bararimba indirimbo bashobora gutangura gusenga. Nyuzuza, nyuzuza ubuntu bwawe. Mu kazi kawe agiye kukwambika umutamana mushasha. Oh yes, ambika Yesu, ambika Yesu. Oh Burundi warabwambitse impuzu y'amabara atandukanye, Uburundi warabwambitse impuzu y'amabara atandukanye. Ni wowe wambika, ni wowe wambika Mana. Bamenye ko ndi umwana wawe Yesu. Oh mami nyuzuza, Nyuzuza, nyuzuza ubuntu bwawe. Reka uwo mwambaro wibukube ko muri kino gitondo. Haleluya. Uko mbicetse gisomeka kuri bose, lendele bosha dalebo ko ndi umwana wawe. Hari ivyo Sawuli yakwambitse uvyiyambure. Bamenye iyo mpuzu ugiye kuyiyumvamo, iyo mpuzu ugiye kumenya ko ariwe yayikwambitse, iyo mpuzu ugiye kumva ko ikubereye, iyo mpuzu ugiye kumenya ko ari iyawe, iyo mpuzu ugiye kumenya ko ikubereye kandi ariyo. Shekelebo, shetelebo serawe uri byose. Oh ambika Mana ishengero ryawe, ambika Mana ishengero ryawe. Oh ambika Mana ishengero ryawe, ambika Mana ishengero ryawe, ambika Mana ishengero ryawe, ambika Mana ishengero ryawe muri kino gitondo. Uri byose, nagomba gusa nawe, ikimazi cyawe senawe mami, senawe uri byose. Nagomba gusa nawe, ikinuma yawe mami, ungire igikoresho cyawe, ungire igikoresho
Hallelujah. Shindelele kandele bosa. Lolele koşandele.